Ay, Atomic ba yan? Oo, All-Star. Poser yan, poser. Yan ba yung tunay na Makno? Ako popol, ako popol. Ako popol, ako popol. Popol ako guys Twitch niya na lang ako. Ako na. Ako na. Ako popol, ako na. Ako na, maganda ako. Skin ko meron akong legend. Ako na. Bida-bida tong SSP ko. Ako na popol. Let's make the whole world breathe and lively. Ako na guys, switch mo ko. Switch mo ako. Ako na. Ako na popol. Ako dito meron ako dito. Ako na, kukulit. Ang skin eh. Ngayon, ang pangit ang skin mo. Hoy. Si Ariana Grande. Savage! Ako na. Ako na. Aray ko! Wait, kinuha. Report yan, report. Pangit ang skin eh. Aray ko! Pangit ng skin. Hindi po, ate! Report yan. Pangit ng skin mo. Skin mo si ano? Pangit ng skin mo. It's time to go to the Kala mong galing niya eh, no? Ang skin mo si Bulma. Report yan mamaya. Go. Kala mo magaling eh, no? Hindi ka makakapaglaro. Ina mo. Ban ka ng 100 views. Aray ko! Aray ko. Hindi ka namin bubuhatin. Kala mo lakas mo eh. Mahina ka naman. Baka naman. Mahina ka naman. Skin eh. Ano yun? Ano skin? Uy, gumik! Ay, Atomic ba yan? Oo, All-Star. Poser yan, poser. Yan ba yung tunay na Makno? Kalaban mo yun. Ay na, grabe, sakit ni Makno. Savage yata to. Savage na yata. Lah, Grabe, triple kill. savage yata, savage. Galing, maniyak. Gago, one hit. Tayo mo. Papatayin niya, one hit. One hit yan. Sayang. Sayang. Gogi. Grabe, ang sakit. Ano yung grabe, ang sakit naman nun? Hihina niyo naman eh. Dito. Tingnan lang kayo dyan. Hintayin nyo na yung turtle. Bigyan nyo pa yung objectives eh. Grabe, ang sakit ni Makno. Wawitan yun. Grabe, dami jack. Ano yun? Push bot! Ano? Wala magpupush? Grabe. Oo, sa inyo. Huwag nyo na-respawn yan. Papatay niyo yung pupul. KS! KS ka boy! Sakit ako. Ay, si Makno pala to! Gagi, di ba ito yung content creator? Shout out! Naka-live. Content po, picture. Picture pa. Picture. Akala nila lumapit ako, ayaw na. Gugong sakit tong ulo. Grabe, sakit. Protektahan nyo lang. Protect Makno at all cost. Nice one. Nice one, love. Bigyan nyo na kasi ng kill sa Savage kasi yan eh. Duwa pa buhat. Sorry po, kala ko fake eh. Legit pala, legit. Pabuhat po, buhatin nyo po. Tulong dito. Tignan ang aso niya, palo-palo ako. Gagi. Nagiging kulay Nagiging pula yung aso niya. Grabe, ang sakit naman ng popol yan. Idol, pa-picture ako, idol. Uy. Pang my day to, guys. Ganda na yung skin mo. Eh, pang my day ka na naman eh, no? Sige nga, Lod. Panoorin Patingin lang natin. Panoorin ka.
Kung sukot niya, ito ano. Oo, kukurit ko. Eh, parang totoo yata. Legit ba? Legit? Nakadamage You know ako. what? Carrying 4 Bowser lang Legendary yata. is Cheater, really cheater. Go, Bowser lang to yata. legendary. Ko. Pawit, GG sa Gugun. Legendary. Destroy the turret. Ko pa tayo. Push naman, wag puro kill, Makno. Grabe si Makno, ang lakas. 18-0. Legendary. Idol. Idol, pengi ako yung skin, Idol. Idol, nakapalo ako sa'yo. Popo's Pengi best skin. friend. And only our turret is under attack. Number 1 supporter mo ako sa Mars. Uh-oh. I'm running out of Level mo. Don't mess with Popo. Sige. Hindi, pwede mo. Legendary. Sakot ko ito ano. Okay. Ay, legit ko na nakikipag-1v4, guys. What are you laughing? Nanlalambot yung ano, bulang. Bravest boy in Northern Vale. Anong fusion to? Napupos yung bully ko. Slain. Wiped out. You just blocked my way. Dum dum unstoppable. Grabe na si Makno. Tao pa ba yan? Ito na, be. Be. Best buddy. Savage na. Huwag mong patay. CR lang ako. Huwag mong patay. CR lang baby. ako. Huwag mong patay. CR lang ako. Turret is Nasa mid under sila lahat to. Popo. Pupunta ko itong ano. Kill. Oh, grabe. Ang sakit. Monster kill. Patay. Yan, deserve mo yan. Mega kill. Wiped out. Grabe, lakas niya. All meat. Mas deserve All meat mo ako. End mo na, All meat na. Carrying 4 End na ba? easy and only Oh, patay. don't mess with Popo. Chait. Naka-chait. These people are so triple kill. Chaiter to, chaiter. Launch attack. Ako pa nga 1v1 eh. These people don't mess with Popo. Legendary. Initiate retreat. Come and protect me, Koopa. Ha! Double kill. Retreat. Don't mess with Popo. Ha! Legendary. Double kill. Cheater. Grabe. Bago, nandito na naman yung Gusion sa tapo. Koopa is Bakit Popo's si best ano? friend and only Sa taas. come and protect me. Spree. Wiped out. Don't mess with Popo. Tama, mag-i-spawn trap ako. Grabe. Legendary. Koopa double kill. Sakit mo. Wiped out. Grabe. Naka-chait. Pala. You just blocked my way. Dum dum Koopa. Ah, Papakita ng straight cable pa mo. Uy. Oo, nang ina, sakit ng kalaban. pumatay niya. Idalis ko. Di ba, Lord? Yago Lord. Don't mess with Popo. Ayun na, papakita na kayo. Spree. Double kill. Grabe, pinakitaan na kayo. Triple kill. May savage ko to. Pray. Savage ko to mamaya. Savage mamaya.
Victory!